Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ilham Aji. Saya dari kelas A, ingin membahas tentang bunyi napas abnormal. Yang pertama yaitu crackle, yang kedua friction atau rap, yang ketiga groaning, yang keempat raunchy, dan yang kelima stridor, dan yang keenam wheezing. Nah, kita akan melihat videonya beserta pembahasannya yang akan saya buat. Crackless adalah suara yang menggelegak seperti saat sendawa. Kondisi ini pun digambarkan sebagai napas berbunyi klik ataupun berderak yang berasal dari paru-paru. Pernapasan rales atau crackless lebih mungkin terjadi saat kamu menarik napas. Friction rub atau suara gesekan biasanya menandakan adanya peradangan pada perikardium, selaput pembungkus jantung. Grunting adalah bunyi pernafasan abnormal saat ekspirasi, yang menunjukkan bahwa glotis telah menutup aliran udara dari paru, biasanya untuk mencegah kolaps paru. Rongki merupakan bunyi nafas tambahan yang dihasilkan karena adanya pergerakan atau gerakan mukus dengan udara yang lewat. Konsistensi mukus yang tidak solid menyebabkan sedikit vibrasi dan menghasilkan bunyi rongki. Stridor adalah sebutan dari gejala napas berbunyi yang dapat didengar. Stridor bukan merupakan diagnosis tetapi gejala dari suatu kelainan yang timbul karena suatu sumbatan saluran pernapasan. Wheezing atau mengi adalah suara bernada tinggi seperti siulan yang terdengar saat bernapas. Ini adalah hasil dari udara yang bergerak melalui saluran udara yang menyempit.